Hey mi gente, los componentes de esta bicicleta son un marco Raven 27.5 que también se puede colocar a 26, pero yo en este momento lo tengo a 27.5, por lo que yo practico, que es el cross country o el MTB como lo conocemos comúnmente. Bueno, por primero aquí tenemos un freno de Ore 8000 XC. Tenemos una espiga Syncross de la marca Scope. Tenemos un manubrio STL X3 profesional. También le tengo una suspensión de TO 27.5 de recorrido de 120 milímetros. Tenemos unas llantas Kenda 27.5 medida 2.35. Las manzanas son unas STL de 8, se pueden colocar de 8 velocidades hasta 11 velocidades. Yo en este momento las tengo montadas en 11 velocidades. Yo le tengo unas bilas Shimano Alivio. Pues esas bilas comúnmente vienen de dos platos, pero yo en este momento la tengo en un plato solamente. Y vean lo chimba de ese plato, vean. Vean. Eso lo que ayuda es que reduce el punto muerto y el rendimiento de la bici es mucho mayor. Pero eso tiene algo pues más o menos malo, que es cuando usted está muy cansado le duele esta parte de aquí, porque este plato lo que hace es eso. Las bielas son una Shimano Alivio biplato. Le tengo una coronilla ovalada. La cadena es una de Ore de 10 velocidades Shimano. Bueno, la Apache es una SLX de 11 velocidades, 1142. La quise así pequeña porque casi no uso los piñones grandes, entonces así me rinde mejor. En la siguiente historia lo voy a dejar para que le den el apoyo pues al mejores. Entonces vamos a ir ya allí a hacer una vuelta. Vamos a ver si Wilber es capaz y se lo va a estar demostrando. Pura marica. La foto. Vean. Uf.
muy perché Velo. Melo, sáltalo pues. Ay, si me caigo graba, Obvio. Ay, gono. Ay, se mató. Se mató. Dos. Marica, chaguasa. ¿Qué? Chaguasa. Uy, va. Uno saltando eso. Uno llega por aquí si la llanta pegó ahí en el suelo. Sáltelo. No. Me tiro el ring.